It's a hard life wey we dey live for Naija. Use the money play to overseas and ja. Hard life wey we dey live for Naija.